Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, n baadiŋ Lower Badibunkoolu. N meeta ka forumoo lamoyi. Diyaamoolu be keriŋ regarding 2023 estimate budget, meŋ ye a loŋ ko dipitewolu be wo kuwo le kacaa kaŋ n be ɲiŋ temboo meŋ kono. N ko n fanaariŋo si naa, n na n na miiroo kafu kuwo ɲiŋ to. Bayiri n banku dookuwo lem, ka ɲoo lafaa hakkiloo la jee, kuu le meŋ ye a loŋ ko a beteyaata baake le. Bari, n baadiŋolu, n be temboo meŋ kono, nte la jeeroo to ko niŋ n be coodiroo ke la, n ɲanta ka coodiroo ke dipitewolu le to. Tuma Njaay be daameŋ to fo kaŋ teŋ, niŋ n be coodiroo ke la wo to, n be coodiroo ke la dipitewolu le to baake. N be coodiroo ke la dipitewolu le to. Niŋ i ko dipitewolu ye faŋ soto, i ka a fo ɲaamiŋ autonomie. Dipitewolu puru i ye faŋ soto autonomie, i ye tara i faŋ bulu, i kana tara mansakundaa koto. I maŋ a fo ko puru i ye tara i faŋ bulu, puru ka bankoo la naafuloo sika ka a bii, ka a dii i dammaa la. N baadiŋolu, ali lamoyi baŋ. Puru dipitewolu ye tara i faŋ bulu, i ye faŋ soto, i ye tara looriŋ i faŋ ye. A maŋ ke ɲiŋ ti komeŋ ka a fo ko ali ye loo ali faŋ ye, ali ka n na bankoo naafuloo sika, ali ka a bee landi puru atolu. N maŋ wo fo de. Niŋ i ye a je n ko dipitewolu ye loo i faŋ ye, puru i kana tara mansakundaa kooma, puru i si i faŋ noo. I kana tara dogodogo kaŋ mansakundaa nooma, kaatu itolu le ɲanta ka mansakundaa muta ka i kisikisi. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ nuŋ jaŋ kabiriŋ i ko dipitewolu la clothing allowance. Moolu diyaamuta, nte ye a endorse le, nte kuŋo, nte ye a endorse le. N na a endorse muŋ ne kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko dipitewolu, puru i ye taa dipitee buŋ kono, siti faanoo doolu be jee, i buka soŋ puru i ye wolu duŋ. Haa, siti faanoo doolu be jee, i buka soŋ puru i ye wolu duŋ. So, wo to ka clothing allowance taa ka a dii dipitewolu la saŋo kumaasi dulaa to, puru i ye siti faana kendoolu soto, i be yiriwaa soto la ɲaamiŋ, n ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko is okay. I endorse it. Bari saayiŋ saayiŋ nte ɲiŋ meŋ be keriŋ de, wo mu tilimbaliyaa le ti de. Anduŋ a tilimbaliyaa niŋ a tambita dipitewolu le mu. Haa. Niŋ a tambita dipitewolu le mu. With their clerk. A tilimbaliyaa sembemaa bee mu meŋ ti, wo le mu Momodou Ceesay, the clerk of the National Assembly. Because they are the people mennu ye a loŋ ko wolu le, itolu le la budget draft, i ye a dii Minister of Finance la. Because ɲiŋ dipitewo buŋo saayiŋ n be temboo meŋ kono, i be i faŋ bulu le. Because Momodou Ceesay, ate lafita le ka Fabakary Tombong Jatta muta a kaŋo to. Niŋ meŋ diyaata ate ye, a si baara noo a la dipitee buŋo to. Haa. Wo le ye a tinna a ye Fabakary ke alandiŋo ti, alandiŋo. A ye Fabakary Tombong taa, a ye a ke alandiŋo ti dipitee buŋ kono, n baadiŋo. Because wo dipitee buŋ kono, kuu jamaa baa le be taama kaŋ wo dulaa to. The amount of money i ka meŋ taa i ka a allocate for Minister of Fisheries and Water Resources. They should know how many borehole i ye wolu le siŋ. But they are not there just to be in the office to work. I ka muŋ ne dookuu? I be office ɲiŋ kono ka a je ko Gambiyankoolu ye jii kendoo soto. So these are some of the points meŋ ye a loŋ ko we expect ko mansakundaa ɲanta ka work on those ones. Moolu be a fo kaŋ agriculture. Yes, tooɲaa loŋ. Agriculture, mansakundaa ɲanta ka kodi jamaa baa le dépense puru agriculture. But mansakundaa ye kodi jamaa baa le fanaŋ dépense agriculture ye de. Mansakundaa ye kodoo meŋ dundi agriculture kono. Number of project jelu le naata, projectsoolu, mennu ye a loŋ ko wolu le naata jaŋ. Those projectsoolu mennu ye a loŋ ko they are sponsoring them, wolu buka bo n na budgetoo kono. Agriculture projects, wolu buka bo n na bankoo la budgetoo kono. Wo projectsoolu ɲilu le, road projectsoo a le, many, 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 many projects. Mennu ye a loŋ ko wolu bee naata nuŋ jaŋ, agriculture projects le mu wolu bee ti. So I think it's not about funding, but should be about the policy. The policy and implementation. Our problem is not the funding. You allocate billions of money for agriculture, for mechanization of agriculture. At the end of it, m buka naa differences je. So I think dipitoo ɲanta ka Minister Hall meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, we want proper implementation. We need, I mean, policies, policies mennu ye a loŋ ko m be ke la je la ko n ka kodoo meŋ dundi agriculture kono, projects mennu ka naa, projects mennu, they are well implemented. Ka je ko those projects are well implemented. Ka je ko farmers, they see themselves in those projects. Ka je ko those projects i naata ɲaameŋ, i ye build ɲaameŋ, they are properly implemented in our gardens, in our farms, animal farming, agricultural farming, fishing farming, all those things. Ka je ko, look, kodoo meŋ naata, the projects meŋ naata, i ye investment meŋ ke, they are well implemented. But what, hence what? Those projects mennu ye a loŋ ko faŋolu ka naa faŋo, meŋ ko moto saŋolu, masiŋ maa saŋolu, trek, kodoo be niŋ trekol, trek. Ka sila kenseŋo dadaa, i ye siloo dadaa, siloo ɲiŋ, a ka taa daameŋ to puru dookuwo ka ke jee, masiŋ maŋ soto puru dookuwo ɲiŋ ke wo dulaa ɲiŋ to. So for me, it's not about increasing the amount of money allocated for agriculture, but me, my concern is implementation, the policies. Government should bring new way. Sila kutoo, sila kutoo meŋ ye a loŋ ko m be wo le wala la. Aniŋ a tara government be a fo la ko this year, n na agriculture ɲiŋ, m be depend na, m be base la only on Jaakali Paacaari dammaa le to. We want to employ as much people n si meŋ ke noo. We want to bring new way. Ka je ko ka Jaakali Paacaari daa ka expand and other places. Employ, i ye moolu employ. N na faroolu dookuu. I ye fondinkewolu taa, i ye i dookundi. I ye i joo kodi kendoo la. I ye maanoo dookuu a ɲaama. N na maanoo taa faŋolu ye a process jaŋ, n na a waafi. Value chain. This is what we expect from this government. This is what we expect from a proper government. But ɲiŋ bee kewo, dipitewolu le ɲanta ka ɲiŋ bee control. Wo le ye a tinna dipitewolu, niŋ i ye a jiibee, they have different committees. Project implementation, trade committee, espace committee, health committee, agricultural committee, educational committee. So those committees ɲanta ka a je le ko, kodoolu mennu ka dundi, they are well implemented, they are well utilized. I ye dundi kuwolu le kunto, kuwolu mennu ye a loŋ ko lafita, Gambians are seeing it. The amount of money i ka meŋ allocate for fishing. So baadiŋolu, ka muru naŋ back, ka naa diyaamu budgetoo ɲiŋ na kuwo la. I am talking to my people, the people of Lower Badibu. Because n ka diyaamu ali la forumolu to as I'm speaking. Ɲiŋ budgetoo meŋ ye a loŋ ko m be a diyaamoo ke kaŋ teŋ. In normal circumstance, moolu la joo, mansakunda dookuulaalu la joo, no, dipitewolu maŋ ɲaŋ na ka wo question. Because mansakunda dookuulaalu la joo wo standard. Because moo wo moo niŋ i la joo ye grade le soto. Grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, grade 7, grade 8, grade 9, grade 12. Salary be ɲoo nooma teŋ ne. Salary buka tambi salary la. Director la joo baŋ, permanent secretary bee ka joo kiliŋo soto. All the permanent secretary crossroad. Deputy permanent secretary crossroad. So already mansakunda ye a loŋ ne deputy permanent secretary jee le be dookuwo ke kaŋ. Dipitewolu suulata ka wo le loŋ. Woto niŋ salary naata, dipitewolu ɲanta ka meŋ investigate jee, wo le ɲiŋ ti ko ghost workers. Moolu mennu ye a loŋ ko itolu be systemoo kono bari i maŋ tara dookuwo ke kaŋ. Dipitewolu ɲanta ka wolu le bondi. Ghost workersolu ka wolu le bondi. Bari moo wo moo ndiŋ, a la joo kuŋo feŋ maŋ ɲaŋ na maa la wo to. Because it's a standard, because standard level lem. Bari niŋ i ye a je, budgetoo miŋ naa, diyaamoo be ke la on people's salary. Diyaamoo maŋ kumaasi moolu le faŋo fo dipiteolu faŋolu. Because of greediness, because of haadumoo. Ye, Fabakary la joo, speaker la joo. From 600 plus ka taa fo 1.5 million, just basic salary dammaa. Other allowances olu maŋ naa wo to, meŋ ye a loŋ ko difference of about four to five allowances. Four to five allowances. Gambiyankoolu, je, meŋ ne be keriŋ? I ka moo meŋ joo, a la saŋo muumee joo, 600,000 plus. Wo la salary ye kafu. I tara jelu kafu a ma, 901,000 ka wo kafu speaker la joo ma. Ka a adjust to 1.5 million plus. N baadiŋolu, m maŋ a fo ko salary kana nafaa de. But niŋ a tara salary increment, because meŋ ne keta, m bee ye a kalamuta le ko there was salary increment of 30%. So salary increment of the 30% ɲiŋ, i ɲanta ka wo le adjust into everyone's salary because, hey, dipiteolu, ali maŋ fisaa moo doolu ti. Niŋ i ko autonomy, that doesn't mean ko ali ɲanta ka joo le sika ali ye a dii ali faŋ na, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa maŋ a dii ali la in standard. Dipiteolu, ali be jee pour ntolu le, we are suffering. Banku diŋolu be suffering de. N ko marsandisoo daa be jawuyaariŋ. N ko kuwolu daa be jawuyaariŋ. So this is something meŋ ye a loŋ ko people need to understand. Fo moolu ye ɲiŋ dulaa fanaŋ understand baake. Office of the President, advisors. Already there are a number of advisors. So if the president is bringing another people, mennu ye a loŋ ko another employment or additional advisors, the minister should be able to defend what is the main purpose of those advisors before you approve their salaries. Because that's a new slot, wo mu addition ne ti. That's a new slot. But in normal circumstance, the situation on the ground right now, dulaa bee be koleyaariŋ ne. A ɲanta ka foloo dipitee buŋolu foloo kono. Ka a je ko, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa de, saayiŋ teŋ, ɲinaŋ saŋo le ntolu dunta ɲiŋ system o kono, autonomy. But saayiŋ n ɲanta ka meŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko, because of koleyaa meŋ be keriŋ saayiŋ, saayiŋ teŋ, ntolu, we are not calling for any increment. We are not calling for any increment. Because basically, many of these NAMs, i ka taama le. I la every travel, they are paid $300, 300 pounds. Bii niŋ i ye pound o faliŋ, 300 pound, i ye a faliŋ, it's almost 18,000 Gambian dalasi. Every day, n ka i joo wo le la, 18,000. Niŋ dipitee be taama la out of this country, niŋ a ye i laa a banta, luŋ wo luŋ, n ka a joo dalasi 18,000, niŋ a dooyaata. N ka i joo wo le la. Niŋ i taamanta i bota jaŋ. I la every sitting, n ka i joo le. I la every sitting n ka i joo le. N ka i la buŋolu joo. Ye, baadiŋolu, i fanaŋ. So what kind of increment is this? Saŋ wo saŋ i ka a fo ko n be siiraŋo saŋ na, n be teebuloo saŋ na. Wo bee ɲanta ka bo le, because n be situation meŋ kono right now, moo murandiŋ, every office should make sure i la siiraŋ kotolu mennu be jee, i ye wolu keep. I la siiraŋ kotolu mennu be i la office kono, they have to keep those ones. And government should even come up with a new policy. Ka a je ko every department, niŋ i ye siiraŋo saŋ, siiraŋo ɲanta ka i saafu la nothing less than 3 years. But every budget siiraŋo, every budget teebuloo, every budget motoo, when Gambians are suffering. Yes. Kuu jamaa baa le be taama kaŋ wo dipitee buŋ kono, meŋ ye a loŋ ko is the clerk of the National Assembly, meŋ ye a loŋ ko ate le be wo kuwolu ɲinnu, ate le be i taamandi kaŋ. Anduŋ a buka i taamandi aniŋ siloo la. Saayiŋ m be temboo meŋ kono, National Assembly, restaurantoo meŋ be jee. Restaurantoo meŋ ye a loŋ ko i ka tabiroo ke wo le to. Puru dipiteolu niŋ i be House o kono, dipiteolu la daasaamoo niŋ i la kontoŋo i ka a bondi wo restaurantoo le to. A ye wo restaurantoo ɲiŋ, a ye a dii musundiŋo meŋ na, meŋ ka waafiroo ke jee, meŋ ka tabiroo ke jee. Ali ye a loŋ i ka wo je le karoo kari. A maŋ ke ko meŋ ka a fo ko National Assembly le ka bakansoo saŋ i ye a dii a la de, hani de. Wo dulaa ɲiŋ i ye a dii moo le la privately. A ka National Assembly charge. A ka invoice le dii i la. I ka domoroo meŋ dii i la. Gambiyankoolu, ali ye wo loŋ ne baŋ? N ko ali ye ko kuwo ka kisikisi le. Meŋ be jee, meŋ ka restaurant ɲiŋ operate. I ye restaurant ɲiŋ i ye a dii a la ɲaadii le? I ye a ke through tender le baŋ fo m maŋ a ke through public tender? No, a maŋ taa through public tender. Anduŋ, members, moolu mennu ye a loŋ ko i be jee, they are not allowed to go out puru i ye domoroo saŋ banta i ye a samba naŋ ka a domo in the cafeteria. I be domoroo saŋ na musoo ɲiŋ ne bulu jee, niŋ sitting be keriŋ, i be domoroo taa la musoo ɲiŋ ne bulu jee, musoo ɲiŋ ye invoice o dii i la, i ye a joo. Wo le be keriŋ National Assembly to. Woto kuu jamaa baa le be keriŋ National Assembly to, meŋ ye a loŋ ko a maŋ régler. Niŋ dipiteolu maŋ i faŋo régler noo, i maŋ i faŋo la house o régler noo, i maŋ corruption o bayi noo itolu faŋo la house o to, i te corruption o bayi la noo dulaa to, n baadiŋ Gambiyankoolu. Tilimbaliyaa meŋ be dipite buŋ kono, niŋ wo tilimbaliyaa maŋ baŋ foloo, n ko ali ye ko i be tilimbaliyaa baŋ na noo dulaa ɲaadii le? Niŋ i be taa dulaa, i be a fo la moo doo ye ko i corrupt le. Ite faŋo, you are corrupt in your own office. How can you hold somebody accountable? Bari wo mu next topic le ti. N maŋ taa jamfa la wo dulaa to baake, n baadiŋ Gambiyankoolu. N maŋ taa jamfa la wo dulaa to baake.